अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم इन आयात का तर्जुमा यह है कि और जब इब्राहीम उस खास घर Demin okudum ayetlerin meali şöyledir. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam dua etti ki Ya Rabbi bizden bunu kabul et. Sen dua eden ve kabul edensin. Ya Rabbi sen bu insanlara onlardan bir yüce bir peygamberi onlara gönder. O da onlara senin ayetlerini okusun ve onlara kitap ve hikmet öğretsin ve onları pak eylesin. Sen şüphesiz sen üstünlük sahibisin ve daima üstün olansın. Hikmet sahibisin. Bu ayeti kerimelerde çok yüce bir örnek ve bir dua öğretilmiştir. Bu duada kibarlık, vefa, neslinin Allah-u Teala'ya bağlı kalmaları konusunda dua, dünyanın hidayete ermeleri konusunda ve Rahman oğulları olmaları konusunda en güzel örnekler ileri sürülmüştür bu duada. İlk ayette çok büyük bir fedakarlıktan bahsedilmiştir. O da Hz. İbrahim Aleyhisselam ve Hz. İsmail Aleyhisselam
Allah yolunda ileri sürmüşlerdi. Yani Kabe'nin duvarlar örülürken oraya atılan konan her taş şehadet ediyordu ki şimdi bu ev hazırlandıktan sonra baba, oğul, baba ve oradan sonra gelen nesil ebedi olarak bu sahrada, bu çölde yaşayacak. Ve oğluna diyordu ki babası, sen burada bu uzak ve çorak yerde bu evi yaşatmak için burada kalmalısın. Bu her iki ermiş insanlar Allah-u Teala'nın peygamberleri, Allah-u Teala'nın sözlerine kesin olarak inanıyorlardı. Mutlaka bir gün bu ev bütün dünyanın merkezi haline gelecek. Ancak onlar bilmiyorlardı. Bu ne zaman olacağını bilmiyorlardı. O zaman yalnız özveri söz konusuydu. Ancak buna rağmen kibarlığın ve aciz oluşunun son haddidir. Allah-u Teala'ya dua ediyorlar. Ya Rabbi, senin evini yapıyoruz. Bu senin lütfunladır ancak. Bu bizim fedakarlığımızı kabul buyur. Büyüklük taslamıyorlar. Bizim yaptığımız iş bizim hakkımızdır. Bunun mükafatı bize verilsin ve çarçabuk verilsin. Aksine semi ve alim, dinleyen ve bilen, duyan ve duaları kabul eden ve bilen, Ya Rabbi bizim dualarımızı kabul buyur. Bizim elimizde ne varsa özveri olarak biz onu yaptık. Gelecekte de söz veriyoruz. Böyle fedakarlık yapmaya devam edeceğiz. Hatta biz istiyoruz ki bizim nesillerimiz dahi bu özveriye ortak olsunlar. Bu iki dua ettiler bu büyük insanlar. Sonra diyorlar ki Allah-u Teala muhatap ederek, biz kalbimizin içini sana açtık ya Rabbi. Sen bilgilisin. Sen bilirsin. Bizim yaptığımız, söylediğimiz yalnız ve yalnız senin rızan için söylüyoruz. Sen bizim bu fedakarlığımızı kabul ederek acelece bunu öyle bir ev yap ki senin evin olsun ve senin evin oluşundan dolayı bu sahra yaşansın. İnsanlar burada yaşasınlar. Biz her ne anladıysak ona göre biz bu evi hazırladık ki merkez haline gelsin. Ancak bunun gerçek insanlarla dolması ya Rabbi senin lütfuna bağlıdır. Bu evi zahir olarak yaşatanlara iç gözü ver ki sana ulaştıran olsun ve maneviyata ilerlemelerine sebep olsun. İşte böyle bir ruh idi. Bu ruha tabi olarak Müslümanların camileri yapılıyor ve olmalıdır da. Yoksa güzel binalar bir şey değil kendi zatında. Çok güzel camiler yapılır ancak ruh olmuyor, gaye olmuyor orada. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki mescidlerde asla güzel resimler olmamalı. Diğer ibadet evlerinde olduğu gibi, diğer dinlerin ibadetlerinde olduğu gibi. Fakat yine de biz bu gibi motifleri görüyoruz. Padişahlar bunu hazırladılar. Hatta bazılar padişah dahi altın yaldızlı yaptılar onu. Fakat bu onun güzelliği değil. Altın yaldızlı olması ve bu motiflerin olması onların güzelliği değil. Camilerin güzelliği onların insanlarla olur. Haliseten Allah-u Teala'nın rızası uğruna olan gelen insanlar iledir. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir yerde zikretmiştir. Ben Arap bir ülkesine gittim. Galiba Mısır'dan bahsediyor.
çok güzel camiye gittiğim zaman baktım ki 4-5 tane namaz kılanlar bir köşede namaz kılıyorlar. Sordum, bu nedir? Caminin imamı onlara namaz kıldıran dedi ki insanlar namaz için gelmiyorlar ve mihrabda durarak ben utancından dolayı namaz kıldıramıyorum ki yeni gelen ne diyecek? O kadar büyük ve güzel camidir ve namaz kılanlar ancak 4-5 kişidir. Onun için bir köşede namaz kılıyoruz ki insanlar zannetsinler ki asıl namaz bitmiştir ve bunlar sonra da namaz kılanlardır. Ancak başka bir şekil dahi vardır. İnsanlar camiye giderler. Orada insanlar çok olur. Fakat kalpte o ruh olmaz. Camiye gidenin ruhu nasıl olmalı? O olmuyor orada. Maddiyatçılık namazda da üstün çıkar. Teveccüh, dikkat Allah'a doğru olmaz. Onun için daima hatırımızda olmalı. Biz bir cami yaptığımız zaman yahut yapacağımız zaman Allah-u Teala'nın huzuruna eğilmek için ve onun rızası için yapmalıyız. Ve cami yapmak için yaptığımız fedakarlıktan dolayı iftihar etmeyelim. Allah-u Teala'ya şükür edelim. Çünkü bu özveri bizim ileri sürdüğümüz Hz. İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın ileri sürdüğü özverinin 100 binde biri dahi değildir. Milyonda biri dahi değildir. Biz tabii ki bugünkü dünyada, bugünkü hayata bu çok büyük bir fedakarlıktır. Mal fedakarlığı yapılsın, hayırlı bir iş için yapılsın. Tercihlerimizi değiştirerek mal fedakarlığında bulunalım. Ve camileri yapmak bir methedilmeye değer bir iştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok yerde buna dikkatimizi çekmiştir. Yüce Allah'ın huzurunda öyle insanlar mutlaka mükafat bulacaklar. Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatimiz de Batı ülkelerde buna çok dikkat etmiştir. Ve mescidler yapılmaktadır. Ve bazı kimseler kendi tercihlerini öyle değiştirdiler ki fazla paradan değil, kendilerini zorluğa sokarak fedakarlık yapıyorlar. Ancak yine de hatırımızda olmalı. Hiçbir zaman iftihar etmemeliyiz. Bu caminin yapımında aşağı yukarı 1.200.000 fund sterlin harcanmıştır. 1,2 milyon. Ve cemaat burada söz verdi aşağı yukarı bu kadar para vereceğine ve Allah-u Teala'nın lütfuyla veriyorlar. %70 para verilmiştir, ödenmiştir. Bazı büyükler çok büyük fedakarlıklar yapıyorlar. 84.000 78.000 fun birer kişi vermiştir. Ve öyle insanlar dahi vardır ki 15.000 30.000 verdiler. 11 kişinin sözünü 300.000'den daha fazla olduğunu gördüm. Bu çok büyük bir özveridir ve cemaatin üyeleri bunu yapıyorlar bugünkü durumda. Fakat yine de bizim her fedakarlığımıza acza bizi yöneltmelidir. Aciz olmamızı. Çünkü bütün buna rağmen Allah-u Teala'nın bizim önümüze koyduğu örnek o şudur ki bizim fedakarlıklarımızın bir anlamı yoktur. Küçüktür bunlar. Sonra bunların faydası yalnız şudur ki insanlar gelsin camiye. Bir sahra vardı, çöl vardı. Orada insanlar yoktu. Orada Allah-u Teala'nın evi hazırlandı. Ve bu ülkelerde şu bakımdan dahi manen bunlar kurak ve çorak yerlerdir. Bu ülkeleri de
yeşillik haline gelmeliyiz. Onun için burada camiler hazırlıyoruz. Bu çok büyük bir iştir. Daima bunu zihnimizde bulundurmalıyız. Yalnız cuma için gelmekle camilerimiz dolmalı. Namaz için de gelmeliyiz. Ve bugün şimdi bu caminin açılışını yapıyoruz. Şu dua edin. Rabbana takabbal minna innaka entas semiyyul alim. Onun için bizim mal fedakarlığımız kabul olacak. Ne zaman biz Allah-u Teala'ya söz verirsek ve dua edersek, Ya Rabbi bu özverileri kabul ederek bizim maneviyatın ilerlemesini de bize nasip et ve bu camiye dolu tutmamızı bize nasip et. Çünkü sen bilirsin ki senin ibadet için bu cami yapılıyordur. Sonra bu bölgede öyle insanları getir ki onlar maneviyat konusunda ilerleyen insanlar olsun. Çünkü senin zikrinle dolu tutmamız için bu cami yapılmıştır. Senin zikrin için. Onun için bizim fedakarlığımızı kabul ederek öyle manevi bir dereceye götür ki sana yaklaştıran olsun. Ki senin mükafatlarını elde ederek biz senin cennetlerine varis olalım. Hadislerde vardır. Müsned Ahmed bin Hanbel'in bir hadisdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kıyamet günü Yüce Allah soracak, buyuracak ki kim şeref sahibidir? Herkes onu bilecek. Resulullah sordular ki şerefli insanlar kimlerdir? Resulullah buyurdu ki mescidde zikir meclislerini hazırlayanlar. Sonra Buhari'nin bir hadisi vardır. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet edilmiştir. Rivayet eder ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim camiye giderse sabah ve akşam Allah Teala onun için cennet için, onun misafirperverlik için malzeme hazırlar. Onun için bizim camilerimiz büyüklük ve şerefin en üstün mertebesine ulaşma sebep olmalı. Allah-u Teala'nın kanıtında bu camiler ve buraya gelenler dahi dua edelim ki Allah-u Teala'nın sevdiği insanlar olsunlar. Allah-u Teala'nın rızasını elde edenler olsunlar. Cennette Allah-u Teala'nın misafirperverliğinden pay alanlar olsunlar. Onun için ne şanslıdırlar. Bu niyetle camileri hazırlayanlar ve bu niyetle camilere gelenler ne şanslıdırlar. Ve yalnız bu dünyanın cenneti değil. Aksine gelecek dünyada da dahi onlar cenneti elde ederler. Yahut şöyle diyelim ki yalnız o dünyanın cennetini aramıyorlar hadiste. Aksine bu dünyanın cennetini de ararlar. Bizim camilerimizin çoğunda yazılı olur. Kümbedin altında burada da yazılıdır. Ala be zikrillahi tatmainnul kulub. İyi bilin ki Allah-u Teala'nın zikriyle ancak insanın kalpleri teselli bulurlar. Onun için kalpleri teselli bulmuş olanlar için bundan daha büyük cennet ne olacak? Bugün dünyada o kadar rahatsızlık vardır. Allah-u Teala'yı unutmak neticesindedir bunlar. Yüce Allah'ı hatırlayan onun zikriyle kendi dillerini daima meşgul eden Allah-u Teala için eziyetlerde katlanırlar. Ve onlar Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için bir vesile haline getirirler ve böylece kalpleri teselli bulurlar. Dünyada birçok insan intihar eder. Her gün yaparlar. Neden? Çünkü onlar maddiyatçı sadmelere, sıkıntılara göğüs geremiyorlar. Yahut bazı kimseler o kadar etkili olurlar ki dünyanın eziyetlerinden
ki kalp krizi geçirirler. Geçenlerde birisi bana yazdı Pakistan'dan. Orada kasırga oldu ve tufan oldu ve Şehupura'da belki ve dolu düştü. Bir çiftçi tarlasına gitti. Belki karpuz vardı. Hepsi bitmişti. O kadar sadma, kalp krizi geçirdi ve öldü. Bu dünyadaki eziyetler Allah'lık insanlara bu gibi şeylerden üzüntü duymazlar. Aksine Allah-u Teala ile bağ kurarlar. Bir mümin daima bu gibi sıkıntılardan dolayı Allah-u Teala'ya yönelir ve kalbi tesellisi bulur. Kur'an-ı Kerim'de Rahman suresinde Allah-u Teala der ki وَلَخَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennatan. Her kim Allah-u Teala'dan korkarsa onun için 2 cennet vardır. Onun için Allah-u Teala'nın ibadeti, onun korkusu kalpte varken böyle ibadet yapanlar kalp teselli bularak bu dünyada da cennet bulurlar ve bu dünyanın cenneti insanı Allah'ın kulu olması neticesinde nasip olur. O da gelecek cihandaki cennete de kendisini varis kılar. Sonra başka bir ayet vardır okudum. Bunda Hz. İbrahim ve Hz. İsmail aleyhisselam dua ediyorlar. Rabbana vec'alna muslimene laka. Ya Rabbi, biz 2 kişiyiz. Bizi hayırlı insanlar, dindar insanlar kıl. Ermiş insanlar arasında kıl. Sonra bakın yine bir defa büyük bir aciz gösterilmiştir. Bütün fedakarlık yapmalarına rağmen Allah-u Teala'nın peygamberleri olmalarına rağmen yine dua ediyorlar. Ya Rabbi, sen bizi hayırlı insanlar haline getir. Hz. İbrahim aleyhisselam kendi eşini ve oğlunu Allah-u Teala'nın buyruğuna tabi olarak orada çölde bırakmasına rağmen dua ediyor ki Ya Rabbi, ben sana daima boyun eğen olayım. Her şey Allah için verdi. Allah-u Teala'nın huzurunda arz şudur. Ya Rabbi, bizim amelimiz bir hiçtir. Eğer senin lütfun olursa o zaman ancak hayırlı insanlar haline geleceğiz. Abdurrahman olacağız. Onun için sana rica ediyoruz. Bizim duamızdır. Aciz olarak sana dua ediyoruz. Ya Rabbi, hayırlı sana vefa eden kullar olalım. Senin rızana bağlı olalım. Ki bu yüce gayedir. Ki insan bu gaye için yaratılmıştır. Sonra kendileri için değil, kendimiz için değil, kendi neslimiz için dahi dua ediyoruz. Dua şudur. Ve min zurriyetina ummeten muslimeten laka. Bizim zürriyetimizden dahi itaat eden ve senin buyruğuna tabi olan bir ümmet yarat. Onun için Allah-u Teala'nın evini hazırlayarak yine kendi hayatımıza kadar ki zamanı düşünmüyoruz. Bunu yaşatmak için, bundan manevi feyiz almak için, sana tam olarak boyun eğmek için bizim nesillerimiz arasından böyle insanlar çıksınlar. Ve bir müminin duası da bu olmalı. Ders budur. Bugün bizim için de aynı derstir. Camiye büyüklerin alakası olmasın yalnız. Yani işi olmayan insanlar oraya gitmesinler. Aksine meşgul olmamıza rağmen ibadet için zaman çıkararak buraya gelin ve bunu yaşatın. Nesillerinin alakasını kurmak için de çaba sarf edelim. Bizim nesillerimizde gençler ve çocuklarda ibadetin
ruhu ve ibadetin zevki yaşansın. Fiilen burada çalışma gereklidir ve aynı yerde duadır. Allah-u Teala insanın kalbinin durumunu bilendir ve duyandır. İyi niyetle yapılan duaları kabul eder. Onun için dua edin. Bu ibadet Allah-u Teala'nın işlerini yapmak için bu yapma işi bu nesilden ikinci nesile kadar bu devam etsin. Eğer biz kendimiz ibadetlerde ve Allah-u Teala'nın buyruğu konusunda tembel olursak nesillerde de tembellik devam edecek. Onun için her caminin yapımında biz durumumuza dikkat etmeliyiz ve duaya yönelmeliyiz. Aynı yerde çocuklarımızın terbiyesi için dahi dua etmeliyiz. Dikkat etmeliyiz. Hz. İbrahim Aleyhisselam ve Hz. İsmail Aleyhisselam'ın bu duası vardır. Arena menasikana ve tub aleyna. Bu bizi kendi terbiyemizi ve ibadetimize de dikkatimizi çeker. Ve evlatlarımızın güzel durumu için dahi bizim dikkatimizi çeker. Menasikana demek ibadet ve Allah-u Teala'nın huzurunda yapmamız gerekli olan dualar. İşte ibadet ile birlikte Allah-u Teala'nın haklarını vermeye dikkatimizi çekilmiştir. Sonra şudur ki bu ibadet ve Allah'ın hakkını vermekle birlikte kendimize göre birisi zannetmesin ki ben çok büyük bir iş yaptım. Dua şudur. Tub aleyna. Bizim tevbemizi kabul buyur. Bize dikkat et. Ve öyle tevbemizi kabul et ki eğer ufak tefek hata yaparsak bizi bağışla. Sen tövbe kabul edensin ve merhamet edensin. Demek ki durmadan bir insan böyle dua yaparsa o zaman caminin yapımının gayesi yerine getirilmiş olacak. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için çabanın hakkı dahi verilecek. Evlatlarımızı dahi bu yolda yürütmeye çalışacağız. Bu yolda yürüsün diyeceğiz. Ve yüce rahmetlerin feyzini dahi elde edeceğiz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın dualarının kabullerinin oluşu neticesinde Allah-u Teala'nın dünyada yürürlüğe koyduğu bereketlerden de istifade edeceğiz. Ve o bereketler bütün dünyayı kapsayarak öyle bir inkılap yarattı ki ölüler dirilmeye başladı. Maneviyatın yeni pınarları fışkırdı. İbadetin o kadar yüce dereceleri oluştu ki daha önce hiçbir insan onu görmemişti. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak geldi. İbadet dahi onda son buldu. Vefa dahi orada son buldu. Allah'ın hakkını vermek dahi son buldu. Yani daha yücesi yoktu. Ve bunlar kabul edildiler Allah-u Teala'nın huzurunda. Ve öyle bir derece ulaştı ki Allah-u Teala en yüce sevgili peygamber Hatemul Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu söyletti. De ki kul inna salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alamin. De ki kesinlikle benim namazım, benim fedakarlıklarım, benim hayatım, benim ölümüm Allah içindir. O da Rabbul Alemin'dir. Kısacası burada Allah-u Teala'nın yanında ibadet, fedakarlıklar ve her amelin en yüce dereceleri insan gördüler. Daha önce hiç bunu görmemişti. Bu miraç idi. Hz. Muhammed Mustafa bizim Efendimiz'e bu nasip oldu. Allah-u Teala
dünya için announce yaptı, ilan ettirdi. Allah-u Teala'nın sevgisi ancak bu yüce peygambere tabi olmak neticesinde insana nasip olur, yoksa olamaz. Bu en güzel örnektir. Burada özveri ve ibadetin en yüce mertebeleri, en yüce örnekleri ileri sürülmüştür. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları kendisinden direkt olarak kendisinden feyiz alanlar, Resulullah'ın güzel karakterine tabi olmak neticesinde onlar Allah-u Teala'nın rızasını elde ettiler. Bütün gece ibadet ediyorlardı. Gündüz Allah din için fedakarlık yapıyorlardı. Onlar öyle insanlar ortaya çıktılar. Manevi bakımdan ölüler en güzel hayata kavuştular. Bu öyle bir yüce bir peygamberdi ki kıyamete kadar bütün kavimler ve bütün zamanlar için geldiydi. Onun için bu feyiz bugün dahi devam etmektedir. Bu güzel örnek aynen bugün dahi parlaktır, ilk gün olduğu gibi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inmiş olan yüce talimat bugün dahi parlamaktadır. En yüce bir şekilde. Bu yüce peygamberi Allah-u Teala bu zamanda, bu çağda bir köle nasip etti. Ki son zamanlarda ahirinde Allah-u Teala onu göndererek yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in işleri yapıldı. Ayetleri okumak, insanları peyak eylemek, kitapları insanlara öğretmek vesaire. Bu işleri Allah-u Teala yürürlüğe koymuştur. Ve bu gerçek inananlar kendi ibadetlerini, kendi amellerini Efendi sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine göre yapmaya çalıştılar ve İslamiyet'in talimatını kendileri üzerine öyle onun altına girdiler ki düşmanlar dahi kabul ettiler ki eğer İslamiyet'in güzel örneğini görmek isterseniz bunları da görebilirsiniz dediler. İşte bizim büyüklerimiz öyle yüce mertebelere ulaştılar ve muhaliflerin dillerini, ağızlarını kapattılar ve söylettiler. Gerçek İslamiyet'in resmi Ahmediye cemaatinin fertlerinde bakmak mümkün, görmek mümkün. Bugün dahi bizim için en güzel gaye budur. Bizim onu gözlerimizin önüne koymalıyız. Gözlerimizin önüne koyarak insanların ağzını kapattık. Hayırlı amellerimizle dünya insanlarına güzel talimatına göre çekmeliyiz. İbadetlerimizin ve namazlarımızın secdelerimizi ıslatarak Allah-u Teala'nın lütfunu cezbetmeliyiz. Evlatlarımızı dahi bu gayenin hakkını veren yaparak camilerle alakalarını kurmalıyız. Ondan sonra caminin yapımının hakkını verebiliriz. O zaman Rabbena takabbal minna inneke entes semiyul alim duasından feyiz bulan olabiliriz. Ancak o zaman biz zamanın imamının beytine girmenin gerçek hakkını veren olabileceğiz. Allah-u Teala'nın sevgilisi Muhammed Mustafa Allah'ın Habibinin sallallahu aleyhi ve sellem'e tam olarak tabi olarak Allah-u Teala'nın sevgisini elde ederek dünyamızı ve ahiretimizi süsleyebiliriz ancak. Bugün bu caminin yapımı ile zayıf insanlar yeni yollar bulsunlar. Verdikleri sözü yerine getiren yollardır bunlar. Allah-u Teala'nın sevgisinin iddiasını doğrulayan yollardır. Allah-u Teala'nın sevgisini cezbetmenin yollarıdır bunlar. Aynı şekilde camiye gelenler mutlaka camiyi yaşatıyorlar.
Onlar dahi bu caminin en yüce mertebelerine ulaşmak için kendi ibadetlerini ve Allah-u Teala'nın hakkını vermenin en yüce mertebelerine ulaşırlar. Bu cami şimdi buradaki cemaat için bir inkılap yaratmak için bir vesile olmalı. Benim elde ettiğim bilgilere göre burada bu büyük salonda erkekler için 760 kişilik yer vardır. Her namazda bunu doldurmaya çalışın. Aynı şekilde bana verilen raporda kadınlar için 560 kişilik yer vardır. 2 salonda da namaz kılabilirler. 680 kişilik kişi namaz kılabilirler. Yani aşağı yukarı bu camide 2000 insan namaz kılabilirler. Kılabilirler cümleyi tam olarak kılarlar cümlesine değiştirin. Ancak o zaman caminin yapımı ve onun ibadetin hakkını verebilirsiniz. Allah-u Teala onu size nasip etsin. Amin. Allah-u Teala'nın lütfuyla İngiltere cemaatiyle birlikte bütün Avrupa'da camilerin yapımına dikkat çekilmektedir. Ancak bunun güzelliği, caminin yapının güzelliği camiyle namaz kılanlarladır. Camilerinin süsü namaz kılanlardır. Ben kontrol ediyordum. 2003 senesinde Beytülfütuh Camisi'nin açılışı yapıldı. Daha önce yalnız Fazıl Camisi vardı. Ondan sonra 14 yeni cami yapmak Allah-u Teala İngiltere cemaatine nasip oldu. Tam camilerdir bunlar. Geçen 7-8 senesinde Avrupa'da ilk 13 cami vardı. Şimdi 77'dir hemen hemen. Çünkü biri son merhaleye girmiştir. 57 cami olmuştur ve 44 sene İnşallah Teala yeni yapılacak değişik ülkelerde. Almanya'da en fazladır. Ancak bunların güzelliği onların yapımı ile değildir. Onların namazı kılanlarladır. Onun için tekrar Avrupa'daki yaşayan Ahmedilere söylüyorum. Bizim iftiharımız cami yapmakla değil. Resulullah bunu önceden söylemişti. Bir zamanlar cami yapmakla iftihar edilecek. Ancak bu iftihar Hz. Resulullah'ın gerçek aşığının cemaatinin iftiharı olmamalı. Diğer Müslümanlar yapsınlar. Bizim gayemiz, bizim her camimiz de namaz kılanlar o kadar çoğalmalı ki camiler küçülsün. Allah-u Teala onu yapmamızı bize nasip etsin. Bizim iftiharımız budur. Ben şimdi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek aşığı için aşığının bazı ashablarından bahsetmek istiyorum. Nasıl ibadet ediyorlardı? Namaz nasıl kılarlardı? Dinleyin. Hazreti Can Muhammed radıyallahu anhu Abdülgaffar'ın Daskavi'nin oğlu diyor ki akşam namazı mübarek camiinde Kadiyan'da Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zamanında mihrabın batısında Mirza Nizamuddin'de onlar diğer 7-8 kişiyle birlikte meclis kururlarlardı ve orada nargile içiyorlardı. Muhalefette bunlar ilk sıradaydılar. Dinden tamamen uzak idiler. Allah-u Teala'ya dahi inanmıyorlardı. Orada bir meclis vardı. Orada nargile içiliyordu. Saflar üzerinde hatta içki vardı. Ve meclis ahalisi duruyorlardı orada. Biz namaz kılmak istediğimiz zaman birinci tekbir ile birlikte hemen orada şarkı söylemeye başladılar. Ki bizim namazımızı da halal, biz namazı
tam olarak namaz kılamayalım. Fakat namaz o kadar dikkatli bir şekilde namaz kılıyordu ki ne olup bitenden biz haberimiz yoktu. Biz namaz kılmaya devam ettik. Dikkatimizi dağılmadı. Hazreti Hakem Ali radıyallahu anh kendi biatından sonra diyor ki bundan sonra sevgi beni öyle divaneye çevirdi ki biat ettikten sonra hiçbir ay geçmiyordu ki ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gitmeyeyim. Benim hayatım sanki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ziyareti için idi. Ben küçük bir cami hazırladım. Eve yakın ve teheccüd namazında oraya giderdim. Ve yatsıdan sonra gelirdim. O kadar zaman 20-22 saat camide kalırdım ve oruç tutardım ve bir öğün yemek yerdim ama hiç aç kalmazdım. O kadar fazla ben Kur'an okurdum ve dua ederdim ve memnun kalırdım. Ve durum öyle oldu ki hiçbir iş için dua edersem hemen haber alırdım. Allah-u Teala keşif vasıtasıyla bana haber verirdi. Onun için Allah ile, Kur'an ile, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile benim sevgim çoğaldı. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a imanım o kadar çoğaldı ki asla sarsılmıyordu. Burada birçok insan vardır, buraya gelenler de vardır, yaşlıdırlar, işleri yoktur, onların yapmaları lazım. İbadete dikkat etmeleri lazım, zamanlarını boşa harcayacaklarına. Ölçü budur. İbadet ölçüsü bizim için bir örnektir. Hz. Mir Mehdi Esen radıyallahu anh diyor ki mübarek camiinde ilk günlerde 3 hane vardı. Küçük camiydi. 3 orada kapısı vardı arada. Her kapıda 2 saf halinde insan durabilirlerdi. Önü ve arka. Ve bir safta 6 kişi bulunabilirdi. Cami dışında küçük bir açık yer vardı. Ümmül Müminin radıyallahu anh'ın evidir. Orada Mala Gulam Hüseyin, Muhammed Akbar Sinori orada yemek yiyorlardı. Malik Bey bana biraz yemek verdi. Ben 2-3 lokma aldıydım ki Hazreti Mevlevi Abdülkerim tekbir söyledi ve namaz başladı. Ben hemen yemeği bıraktım ve camiye girmek istedim. Oradaki aşçı bana dedi ki yemek ye, namaz daha sonra kılarsın. Yoksa aç kalırsın. Ben dedim ki yarın öğleyin yemek bulursun. Ben buraya namaz kılmak için geldim. Namazı terk edemem. Yemek yemeye gelmedim. Bıraktım ve namaza katıldım. Hakim Fazlur Rahman radıyallahu anh babasından Hazreti Hafız Nabi Bey hakkında beyan ediyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam için bir aşk vardı kalbinde. Ve o kadar dikkatliydi tabiatı ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam birisi onun durumunu anlatmak için derdi ki ben hafızama güvenmiyorum. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Memur idi ve bütün gün dolaşırdı. Hatta yazın dahi dolaşırdı. Temmuz Ağustos günlerinde dahi dolaşması gerekirdi ve yorulurdu. Fakat geceleyin teheccüd için mutlaka kalkardı ve bize dahi derdi. Namazan günleri olunca bütün bu sıcak hava olmasına rağmen oruç tutardı. Kışın teheccüd namazını yüksek sesle okur ve çocukları da ilave ederdi. Yüksek sesle tilavet ederdi. Hafız-ı Kur'an idi. Biz namaz kılmamızı bize nasihat ederdi ve tembel davranırsak öfkelenirdi. Kur'an-ı Kerim okutu. Gündüz zamanı bulamazsak geceleyin bize Kur'an okuturdu. Anne babalar için örnek budur. Çocukların terbiyesi bu böyle olmalı. Aynı şekilde ibadetlerimizi dahi anne babalar ibadet edersek çocuklar örnek alacaklar. Bu ülkelerde insanlar dinden uzaklaşıyorlar. Bizim çocuklarımız etkileniyorlar.
Bu bakımdan bu ülkelerde daha fazla çaba sarf etmemiz lazım. Yalnız kendimiz dine bağlı olmakla kalmayacağız. En yüce mertebeye ulaşacağız ve sonra çocuklarımıza ve dahi terbiye etmeliyiz onlara da. Onların da terbiyesini yapmalıyız. Eğer gece yarısına kadar 40-45 yaşlı insanlar televizyon seyrederler. Onların karıları da şikayet ederler bazen. Ya internet üzerinde otururlar. O zaman çocuklara nasıl terbiye verecekler? Bu ülkede yaşayan Ahmediler özellikle ve genel olarak bütün dünyada Ahmediler için bir meydan okuması vardır. Şeytan bugünlerde haddini aşmıştır. Biz ona karşı koymalıyız. Ve bu Allah-u Teala'nın lütfu olmadan olamaz. Allah-u Teala'nın yardımı ibadetlerle elde edilebilir. Buna çok dikkat edin. Şeyh Nuruddin kendi biyetinden sonra diyor ki belli bir müddet sonra Amritsar'a geldim. Orada işimden dolayı tembel davranıyordum ve din durumum kötüleşti. Yaz günleriydi. Öğleyin ben uyuyordum. Sanki bir insan son nefes alıyor gibi bir durum söz konusu oldu rüyada. Ben insanların konuşmasını dinliyordum, cevap veremiyordum. Bütün bana gusül verdiler. Belki keşif durumuydu. Ve kefen koydular. Benim ondan sonra defnedildim. Toprak kondu. İnsanlar geri geldikten sonra mezar beni sıktı ki ben tahammül edemedim. Ondan sonra baktım ki tam önümde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam duruyordu. Ve bana dikkat ederek dedi ki sen bana şu sözümü vermiştin. Bir tarafta sıkıntı vardı. Diğer taraftan Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri. Ağladım ve dedim ki ben unuttum. Beni affedin. Ben tövbe ederim. Daha sonra tembel davranmayacağım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam geri gitti. Ben de uyandım. O durumdan geri döndüm. Fakat öyle korkmuştum ve sıkıntı içindeydim ki ben anlatamam. Ağlıyordum ve korkuyordum. Sonra kıbleye doğru namaz kıldım. Uzun zaman bu hadisenin sancısı kaldı benim bedenimde. O devirde dahi ayıl insanlar tembel davranırdı. Allah-u Teala onlara merhamet ederse onları uyarırdı. Bu da Allah-u Teala'nın bir sevgisini göstermenin bir yoludur. İnsanların bozulmasına izin vermez. Sonra kadınlar için bir örnek vardır. Bazen çok özür dileyerek namazlarda tembel davranırlar. Kadınlar bahane uydururlar. Birçok fakat bazı kadınlar erkeklerden daha fazla namaza dikkat ederler. Hazreti Mai Kako radıyallahu anh'a beyan eder. Bir defa birkaç kadın Sekhvan'dan geldik. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile görüşmek için Mevlevi Kamruddin'in annesi bana dedi ki akşam namazı ile cem ediyoruz yatsıyla birlikte işlerden dolayı. Ne yapalım? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a sor. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a arz ettim. Kadınlar çocuklardan dolayı tembel davranıyorlar. Ne yapalım? Dedi ki ben zannetmiyorum ki eğer tam çaba sarf ederlerse geciksinler. Ancak eğer mecbur olurlarsa kadınlar yatsıyı akşam ile birlikte birleştirsinler. Çünkü sabahleyin nasıl melekler inerlerse aynı şekilde akşam dahi inerler. Onun için akşamleyin cem etmek daha uygundur. Mai Kako rivayetten sonra dedi ki o günden sonra biz hep duyduk, hep buna bağlı kaldık. Akşamdan önce yemeği hazırlayarak çocuklara veririz ve ondan sonra akşam namazı için biz boş kalıyoruz. Cem etme dikkatleri çekilmedi. Namazları ayrı yapmak için hangi yol olmalı ona dikkat ettiler. Anneler dahi çocuklar için bir örnektirler. Buna dikkat etmeleri lazım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki
İslam kadir ve her ayıptan uzak bir Allah ileri sürmüştür. Biz ona dua edebiliriz ve büyük ümitlerimizi tamamlayabiliriz. Onun için Fatiha suresinde bize dua öğretmiştir. Siz benden dileyiniz. Ehdine sıratal mustakim sıratal lezine anamte aleyhim. Ya ilahi, bize doğru yol göster. Senin mükafatlandırdığın insanların yoludur o. Ve bu dua şu sebepten bize öğretildi ki siz yalnız bu kadarla kalmayın ki biz iman ettik demekle yetinmeyin. Aksine öyle amel edin ki o mükafatları elde edebilirsiniz. Allah-u Teala'ya yaklaşan insanlara Allah-u Teala mükafatları nasıl olabilir? Onlar size de verilsin. Her kim sıdık ile doğrulukla Allah'a yönelirse asla zayi olmaz. Bu kesindir ve doğrudur. Allah-u Teala'nın olan insanlar Allah'ın oçu olurlar ve her zaman Allah-u Teala onlara yardım eder. Hatta onlara o kadar fazla lütfeder ki insanlar onların elbiselerinde dahi bereket ararlar. Allah-u Teala bu dua etmiştir. Ehdine sıratal mustakim. Gayesi şudur ki sizlerin gözleri açılsın. Yaptığınız işi göresiniz ki bunun neticesi nedir? Sonra dedi ki eğer insan bir amel yaparsa ve onun neticesi yoksa amelini araştırmalı, yoklamalı. Hangi amelin neticesi yoktur? Sonra diyor ki ibadetin hulasasını beyan ederek ibadetin özeti şudur. Kendinizi öyle ayakta tutun ki Allah-u Teala'yı görüyordur. Yahut Allah-u Teala onu görüyordur. Her çeşit şirkten uzak olsun ve onun yüceliği ve onun Rab oluşunu göz önünde bulundursun. Resulullah'ın beyan ettiği duaları ve diğer duaları çok yapsın. Çok tövbe eylesin, istiğfar eylesin ve sık sık zayıf olduğunu ileri sürsün ki kalbi temiz olsun. Allah ile alakası kurulsun ve onun sevgisi söz konusu olsun. Namazın özeti budur. Ve bütün bu Fatiha suresindedir. Bakın İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'da bir zaaf ileri sürülmüştür ve Allah'tan yardım dilenmiştir. Allah'tan yardım Ya Rabbi bize yardım et denmiştir. Sonra peygamberlerin yolunda yürümek için dua istenmiştir ve o mükafatları, peygamberlere verilen mükafatları da elde etmek için dua edilmiştir. Yalnız onların yolunda yürümekle onlar insana nasip olurlar. Sonra Allah-u Teala'ya şu dua edilmiştir. Senin peygamberlerini inkar edenlerin ve yaramaz olan insanların yolundan bizi alıkoy. Onlar gadaplandılar. Dünyayı hedef tuttular. Onlar ve doğru yolu bıraktılar. Bizim onların yolunda yürümemizden bizi alıkoy. İhlas olmalı. Allah-u Teala ile tam sevgi olmalı ve günah çok kötü bir günahtır. Ve insanın amellerini lekeler. Onlardan nefret olsun. O zaman Allah Ruhul Kudüs insana yardım eder. Bütün dünyanın malı yüceliğinden daha üstün olsun Allah. O en sevgili olsun. Ve onun dışında her kim diğer hikayelerin peşindeyse Kitabullah'ta bulunmayan o düşük bir insandır. Ve yalancıdır. Namaz aslında bir duadır. Öğretilen yolda dua edilir. Bazen ayakta kalınır. Bazen insan eğilir. Bazen secde eder. Her kim bunu anlamazsa yalnız onun ruhunu bilmez o. Bazı kimseler camiye giderler, namaz kılarlar ve diğer İslamiyet'in buyruklarını tabi yerine getirirler. Ancak Allah-u Teala'nın yardımı onlarla birlikte olmaz. Onların ahlakında bir güzel bir değişiklik söz konusu olmaz. Bundan anlaşılıyor ki onların ibadetleri yalnız bir gelenektir. Gerçek yoktur. Çünkü Allah-u Teala'nın buyruklarını yerine getirmek bir kök gibidir. Onun etkisi ve beden ve ruh üzerinde olur. Bir insan sularsa tarlasına ve çaba sarf ederek oraya ekin atarsa eğer 1-2 ay
içinde o bir fidan çıkmazsa tohum kötüdür demek lazım olur. Aynı şekilde ibadettir. Eğer bir insan Allah-u Teala'yı tek bilirse, namaz kılarsa, oruç tutarsa ve bütün Allah-u Teala'nın buyruklarını yerine getirirse, ancak Allah'tan bir yardım ona gelmezse kabul etmesi lazım ki onun attığı kök tohum kötüdür. Bu namaz kılmakla insanlar evliya haline oldular. Size ne oldu ki bunu kılmanıza rağmen bir etkisini görmüyorsunuz? Bir ilaç kullanırsanız ve ondan bir istifade edemezseniz sonunda kabul etmeniz lazım olacaktır ki bu ilaç faydalı değil. Namaz da aynı şekildedir. Biz bu mesajı anlayan olalım ve buna göre hayatımızı geçirelim. Allah-u Teala bize gerçek manada ibadet etmemizi nasip etsin ve kendi rızasını elde etmemizi bize nasip etsin. Amin. अगर एक शख्स खुदा को वहदहू ला शरीक समझता है, नमाजें पढ़ता है, रोजे रखता है और बज़ाहिर अहकाम इलाही को हत्तुल वसा बजा लाता है, लेकिन खुदा ताला की तरफ से कोई ख़ास मदद उसके शामिल हाल नहीं होती, तो मानना पड़ता है कि जो बीज वो बो रहा है वही ख़राब है। यही नमाजें थीं जिनको पढ़ने से बहुत से लोग कुतुब और अब्दाल बन गए, मगर तुमको क्या हो गया जो बावजूद उनके पढ़ने के कोई असर ज़ाहिर नहीं होता। ये कायदे की बात है कि जब तुम कोई दवा इस्तेमाल करोगे और अगर इससे कोई फ़ायदा महसूस ना करोगे तो आखिर मानना पड़ेगा कि ये दुआ मुवाफिक नहीं। यही हाल इन नमाज़ों का समझना चाहिए। अल्लाह करे हम इस पैगाम को समझने वाले हों और इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ गुजारने वाले हों। अल्लाह ताला हमें हकीकी रंग में इबादतों की तौफीक अता फरमाए और अपनी रज़ा को हासिल करने वाला बनाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।